La traversée. Adieu, ma ville. Adieu, grève de cœur roman. La grande voile s'enfle et frappe l'aube. Je vois monter au loin les côtes de Belle-Île. Pour la dernière fois, adieu, la blanche ville. Et vous, hameau sacré où, comme un fils pieux, j'errais, interrogeant l'antique esprit des lieux. L'enfance dans ses jeux, sur son banc la vieillesse. Tout ce qu'enferme un cœur aimant, je vous le laisse. Mais déjà le navire entrait en pleine mer, tout s'imprégnait de sel et devenait amer. Les vagues et les vents redoublaient leurs secousses, les matelots juraient et l'on battait le mousse. Ah, dis-je, et tout ému, mon cœur se soulevant, c'est une lâcheté de frapper un enfant. Le matelot rougit, mais une jeune fille, aventurière hélas, sans amis, sans famille, comme moi vint en aide aux petits malheureux, et dans un coin du bord murmura « C'est affreux ». Tel fut notre départ. Au terme du voyage, pourquoi donc ce retour vers le dur équipage? Écourlé des flots en moi-même bercé, j'achève à terre un chant sur la mer commencée. Ah, ce chant, inscris-le sur tes feuillets d'ivoire, car c'est la poésie, et voyage à ta gloire, si raide dont la voix modère l'ouragan, déesse qui soumet les lots de l'océan. Chaque soir, bruit des vents pareil à des couleuvres, tumulte des marins courant dans les manœuvres, féroce coup de mer, puis, au jour renaissant, cette fièvre des flots par degrés s'apaisant. La voile s'enlaine et, sur une mer d'huile, comme un phoque endormi, le navire immobile. Alors, quand sur le pont l'équipage étendu reposait, l'un fumant, l'autre en rêve perdu, quand la chaudière aussi par le mot s'allumait, sur nous joyeusement répandait ses fumées. La jeune fille alors, les yeux vers l'horizon, à ce monde inconnu jetait une chanson. Le peuplait de châteaux, d'amoureux, de féeries, tant que rien ne troublait ses longues rêveries. Parfois, vers un gros livre ouvert sur mes genoux, je voyais lourdement se traîner tous ces loups. Lisez-nous, disait-il, quelque nouvelle histoire, celle d'hier remplit encore notre mémoire. Sauvage naturel, instinct vierge et prompt, dès que la voix de l'art l'interroge, il répond. Comme l'aile du vent sur la cime des lames, l'émotion courait rapide sur ses âmes. Un mot assombrissait leurs yeux, où sans effort, le rire sur leurs lèvres arrivait à plein bord. Oh, lorsque le récit grave mais sans emphase, loin du monde présent les tenait en extase. Malheur à l'importun qui ramenait du ciel ses esprits enivrés. Ainsi ce bon Michel, obligé de repasser sans cesse, pauvre mousse, essuyait toujours quelque rudesse. Michel, disais-je alors, près de nous assieds-toi. En maître, tu sais lire, un instant lis pour moi. Et le cercle s'ouvrait, et ce timbre sonore, au charme du récit prêtait son charme encore. Et des yeux des marins, mes yeux voyaient sortir des larmes à la voix de cet enfant martyr. Poésie, au parfum, accord, divine flamme, des lèvres de l'enfant, des chansons de la femme. Ainsi tu t'exhalais, ainsi purifié, le plus dur se laissait aller à la pitié. Une nuit, froide nuit où, selon ma coutume, je marchais sur le pont en défiant la brume. Le patron m'aborda, puis, sa main dans ma main. Ah, si l'on m'eût montré plus jeune mon chemin, me dit-il brusquement, car je suis un sauvage. Mais on peut, grâce à Dieu, se refaire à tout âge. Au point du jour, le vent souffla plus attiédi. Sur nous se déployait le ciel bleu du midi. Sous le reflet doré de ce soleil d'automne, quand le côtier breton entra dans la Garonne. Les jurements, les cris n'éclataient plus à bord. Chaque homme à son travail se tenait doux et fort. Le mousse à pleine voix chantait sur un cordage, et la femme envoyait ses rêves au rivage. Partout avec bonheur régnait l'ordre prescrit. Le navire semblait conduit par un esprit.